Bakso Lengkeng, Jalan Sekalimus Utara, belakang SPBU Sekalimus ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Maaf mas, diganggu waktunya mas. Dengan mas siapa mas? Mariono. Pak Mariono. Iya. Jualan bakso udah berapa tahun mas? Udah lama. Udah lama. Iya. Kira-kira ada 10 tahun. Iya. Wah bener baksonya jumbo nih. Yang mau bakso ya kesini aja nih. Bakso Lengkeng sudah mendunia nih. Jalan Sekalimus Utara, belakang SPBU Sekalimus ya. Luar biasa ini. Anak berapa mas? Satu. Kalau istri Satu. nggak nambah lagi mas istri mas? Belum. Belum. Luar biasa nih bakso Lengkeng nih. Jalan Sekalimus Utara ya, belakang SPBU nih. Hatur nuwun mas, semoga tambah sukses ya mas ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.